Séier, hei rulle mer aus, hannendru séier, relax zeréck, Leen op Rou, Mobilitéit ass Jo, den Owend hate mer den éischten Training zesummen, waren déi 23 Spillerinnen zesummen. Do hunn der leider déi eng oder déi aner hu misste Pause, well se gëschter nach e Match hat. Den Training war ganz gutt verlaf, eng gutt Intensitéit, vläicht e bëssen ze vill esouguer fir den éischten Training, mee Et ass ganz ok, d'Ekipp ass ganz motivéiert a ganz fokusséiert op e Freiden op de Match géint de Kasachstan. Do hu mer moar nach zwee Traininger, en Donneschden, e Mëttwoch nach een, en Donneschden nach een an dann hoffe mer, dass d'Temperaturen net ze kal ginn e Freiden an dass genuch Leit kucke kommen fir eis ze ënnerstëtzen. Well géint de Kasachstan brauche mer all Ënnerstëtzung, well et gëtt e ganz schwierege Match. Kasachstan ass e bëssen dat ass e 50-50 Match. Déi sinn zwar Favorit vum Grupp, well déi awer e bëssen iwwerleeë sollte solle sinn um Pabeier. Mee ech sinn awer ganz optimistesch, datt mer géint de Kasachstan e gudde Match wäerte maachen an e positiivt Resultat heiheem wäerten halen. Dat ass op jidde Fall d'Ambitioun, wou mer hunn. Mee mir wëssen, et gëtt schwéier a mir mussen emol ee Match no deem aneren huelen. A mir hoffe wierklech, datt mer géint de Kasachstan, datt jiddweree fit ass, mengen ech, gëtt et ganz, ganz spannend, awer ganz interessante Match. Ech si wierklech nëmme fokusséiert op de Kasachstan. Liechtenstein ass wierklech dono, mee ech kann awer soen, Liechtenstein gëtt esou e Match piège, wéi ee seet. Well do muss een oppassen, ech mengen, si sinn an Euphorie, dass hiren éischte Campagne, wou se matmaachen, esou wéi mir och viru 4, 5 Joer gemaat haten. Dofir, dat ass wierklech e Match, wou ee muss ganz, ganz virsiichteg goen. Wéi gesot, elo ass prioritär emol de Kazakhstan an dann kucke mer, wat do erauskënnt an dann gutt recuperéieren an dann eben den zweete Match preparéieren.